Siverth K. Heilmann Atassummi siulittaasunngorpoq. Partiimilu ilaasortat ikiliartuinnarmata siulittaasunngortoq suliassaqangaatsiarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtaasarput tikinnariartigu Atassut nutaamik siulittaasoqalerpoq. Siverth K. Heilmannimi ippassaq siulittaasunngorpoq. Atassutip siulittaasortaava Siverth K. Heilmann siornatigut politiiusimasoq maanna Atassummi misilittagartuuni kisinngorluinnalerpoq. Maniitsumi borgmesteriunikuuvoq aamma Naalakkersuisuni ilaasortaasarpoq. Atassutip siulittaasortaava suliassaqangaatsiarpoq. Partii 1978-imi pilersinneqarnerminiit nunatsinni partiit annersaasimavoq. Allaat 41,7 procentimik qinerneqarluni. Qinersisulli ukiuni kingullerni ikiliartuinnavipput. Inatsisartunut 2005-imi qinersinermi qinersisut 19 procentiisa Atassut qinerpaat. Taava 2009-mi qinersinermi taakkua affaannaat Atassummik qinersipput, kisitsisinngorlugu qinersisut 10,9 procentii tassunga qinersillutik. 2013-imi qinersinermi 8,1 procentit Atassummik qinersipput. 2014-imilu Inatsisartunut qinersinermi 6,5 procentiinnaat Atassut qinerpaat. Partiip avissaartuunnera qinersisullu ikiligaluttuinnarnerat siulittaasunngortup pingaarnertut iliuuseqarfiginiarpai. Siulittaasup suliassaq annerpaaq tassaavoq Atassutip avissaartuunnera aammalu ikiliartuinnarnera qummusaateqqissallugu qinersiartut Atassutip politikkiani pitsassuarmik uppernalerseqqissallugit kommunip qinersinissaq aana minnerarsuaq, taavalu aamma Inatsisartuni tullissaani qinersinissami neriutigaara. Suleqatigilluarnitsigut Atassutip qinersisartuinik amerlanerusunik tatigineqarluta qinerneqartalerumaartugut. Siulittaasunngorlaaq Siverth K. Heilmann Skype-ikkut attaveqarfigissavarput. Siverth K. Heilmann, qanoq ililluta siulittaasutut suliat ilumut naammassisinnaagit upperissavarput? Tassa sulilluarnikkut takutitsisarnikka aammalu ataatsimoortitsiniarsinnaanermi politikkikkut sulisarninni taanna upperilluinnarpara aamma qinersisartut tatiginittarneranik tusartakkat aallaavigalugit pisariaqartinneqartoq tamaviaarlunga aamma Atassummi siulersueqatigiilikkakka peqatigalugit naammassiniarsarissavarput, kisianni kisima tamanna naammassisinnaanngilara, peqatigiikkutta akusinnaavarput. Siverth K. Heilmann uterfigeqqissavarput. Naalagaaffeqatigiinneq uranimullu tunngassuteqartut tassaapput Atassutip piffimmi kingullermi iluminni isumaqatigiinngissutigisartagaat. Uranimut akuersaanngilluinnarneq 2013-imi Siumut Atassullu ataatsimik amerlanerussuteqarlutik atorunnaarsippaat. Atassutip tunngavigisassatut pilersaarutaani issuaaneq Atassut aallaqqaataaniilli nunatta aningaasarsiornera eqqarsaatigalugu aatsitassanik iluaquteqarnissamut partiinit erseqqinnerpaajuvoq issuaaneq naavoq. Taamaattorli nunatsinni aatsitassarsiornermi piiakkat radioaktiviusinnaasunik qummut 0,05 procentimik qaffasinnerpaaffilernissaanik innuttaasunik isumasiuilluni taasisoqarnissaa Steen Lyngep Inatsisartuni ilaasortaqatiminut siorna aprilimi siunnersuutigaa. Siunnersuut amerlanerussuteqartunit itigartinneqarpoq. Siunnersuuteqartorluunniimmi nammineq partiiqatiminit Atassummit tapersersorneqanngilaq. Steen Lynge taamani ima tassunga oqaaseqarpoq. Atassummiissaanga tapersersunngilaannga taanna paasissutissatut tigussavara. Taava siunissami soorunami naatsorsuutigaara, suleqatigisinnaalluarluta partiitsinni. Suu. Ukiup affaa qaangiummat, tassa novembari naalluinnartoq, Steen Lynge Atassummi siulittaasup tulliattut tunuarpoq. Partii Atassummi paatsiveerusimaarutigineqartartut ilaat tassaavoq naalagaaffeqatigiinnermut tunngasoq. Partiip quppersagaani ima allassimavoq: Issuaaneq. Atassutip naalagaaffeqatigiinnerup iluani nammineersinnaaneq isumaqatigaa. Inatsisartunilu nunatsinni tunngaviusumik inatsiseqalernissaanik siunnersuut novembarip 19-ianni sammineqarmat partiip taamani siulittaasua Knud Kristiansen saqqummiussinermini ima oqarpoq. Atassut partiitulli aallartikkami, aallartikkamili taamanikkut 70-it naalerneranni nunatta inuiaqatigiittullu nammineeriartoqarnissaanut aqqutissat tamaasa suleqataaffigalugit aamma taamanikkut anguniagaqarluni aallartippoq. Siverth K. Heilmann uterfigeqqeriarutsigu. Siverth K. Heilmann politikkikkut anguniakkassani allaqqavoq partiip naalagaaffeqatigiinnerup iluani nammineersinnaaneq isumaqatigigaa. Naalagaaffeqatigiinnermut imaluunniit namminiilivikkiartornermi Atassutip suna politikkerivaa? Tassa soorunami taakkua ataatsimeersuarnermi piareersaasut qulequttat assigiinngitsut saqqummiunneqarnikuusut, una eqqaasumik oqaatigissavara sukumiisumik Atassumik eqqartorneqanngillat, kisianni tassunga apeqqut uanga kaammattuutigisimavara siulersuisuuninngortut Atassutip politikkiani nalilersuisariaqalersugut aammalu ersarissaatinik annertuunik suliaqartariaqartugut, taannalu paasivara ataatsimeersuartunik tapersersorneqartoq aamma taanna massakkut apeqqutinik tunngatillugu. Taava imaappoq inaarutaasumik aalajangiffigineqanngilaq. Ja, tassa oqaatigereernittut sukumiisumik tamakku eqqartorneqanngillat aamma immikkuullarissamik ataatsimeersuarnermi isummersorfigineqartussaapput, taannalu uagut siulersuisunngortugut politikkip nutarsarnissaanut suliassatta iligisariaqarpaat. Qaqugu? Tassa sisamanngorpat siullermeertumik siunnerfigivarput ataatsimeeqqaarnissarput, taavalu suliassat assigiinngitsut, suleriaatsissallu assigiinngitsut eqqartussavagut, taanna iluatsittariaqarpoq. Taava tassani Knud Kristiansenip qanittumi erseqqissarpaa partiissi namminersulernissaq, imaluunniit namminiilivinnissaq sulissutigiuarsimagaa. Sorleq taava qinerpisiuk, naalagaaffeqatigiinneq imaluunniit namminiilivinnissaq? Tassa qanorluunniit namminiilivinnissamut atatillugu siunnerfeqarnermi Atassut akkorsaareernikuuvoq. Kisianni naalagaaffeqatigiinnermut oqariartuutigisarparput avissaavinnissamik Atassut oqariartuuteqartarpoq. Kisianni tusagassiortut allallu innuttaasut oqartarput Atassut politikkikkut allanngortitsinianngitsoq. Taannaana pillugu uanga naatsukullannguamik ilaatigut apeqqumut tassunga nalilersuinissami kissaateqarsimasunga aammalu sukumiinerusumik siulersuisuuninngortunik tassunga tunngasoq eqqartoriarlugu taava tusagassiutitigut kingusinnerusukkut ersarissumik nalunaaruteqartarnissarput siunnerfigaarput. Naggataatigut uranimut naaggaarluinnarneq atorunnaarsinneqarmat Atassummiit peqataavusi. Inatsisartuni taasinermi ilissi taasinersi tassani aalajangiisuuvoq. Uranimut-una sunarpiaq politikkerigissi? Tassa aamma taanna oqaatissavara sukumiisumik qaqinneqanngilaq ataatsimeersuarnermi, kisianni tassa oqarnittut pinngitsoornani uagut aalajangeeqataasimanerput innuttaasullu oqallittarnerat aallaavigalugu aamma tassunga apeqqut nalilersussallugu piareersimavugut. Atassutip siulittaasua Siverth K. Heilmann, qujaffigaarput. Partii Inuini siulittaasoq Per Rosing Petersen tunuarpoq. Partiimi siulittaasoq siulersuisunilu ilaasortat katillutit arfinillit ingerlaannartumik atuutilersumik tunuartut Partii Inuit ippassaq sapaammi tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Per Rosing Petersen qaammatini marlunni siulittaasooreerluni Partii Naleqqamut uterusunnini peqqutigalugu tunuarpoq. Siulittaasup tulliata aappaa Aannguaq Poulsen aamma tunuarpoq. Siulersuisunilu ilaasortat Frederik Lange, Jens Peter Lange, Kasper Wiele kiisalu Joel Petersen aamma tunuarput. Siulersuisuni ilaasortat sooq tunuarnersut nassuiaatigineqanngilaq. KANUKOKA Maniitsumi ullumi ataasinngornermi atoqqaarfissiorneqassaaq. Kommune Kattuffiata Maniitsumi allaffeqarfia piareerluni ullumi atoqqaarfissiorneqartoq siulittaasoq Simon Simonsen oqarpoq. KANUKOKA-p allaffeqarfissaa Maniitsumi borgmesterip allaffigisimasaaniissaaq. Kattuffiullu Nuummiit Maniitsumut nuunneqarnerani suliassatigut ingerlanera allannguuteqarnavianngitsoq siulittaasoq nassuiaavoq. Massakkullu allarluinnarmut. Ilinniarnertuunngorniarlutik aallartittut affaasa missaat kisimik ilinniarnertuunngortartut Qanorumi sapaatip akunnera kingulleq saqqummiupparput. Ilinniarnertuunngorniarlunilu unammillernartut arlaqartut Aja Sanimuinnaq Sara Josefsenillu oqaatigaat. Ataguli kisitsisit takoqqaalaariartigit. Ilinniarnertuunngorniarfimmi 2011-mi aallartittuniit 59 procentii 2014-imi ilinniarnertuunngorput. 2012-imi aallartittuniit 55 procentit ilinniarnertik 2015-imi naammassivaat. Kiisalu ukioq kingulleq ilinniarnertuunngortut 52 procentiullutik. Tamatuma ersersippaa ilinniarnertuunngorniarlutik aallartittartuni ilinniarnerminnik naammassisartut ikiliartortut. Oqaatsitigut piginnaasat killeqarnerat inuttullu ajornartorsiornerit ilaatigut ilinniarnertuunngorniarnermi aporfiussinnaasartut ilagaat. Atuaqqikkusunnartarlunilu aappaatigoqarnarpoq. Aja Sanimuinnaq kalaallisut oqaaseqartuuvoq. Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi danskisut tuluttullu oqaatsit ilinniarnerani inorsartitsipput. Uteriilluni 2.g ingerlanniaraluarpaa. Ila taakku aappaagaqattaarlungalu ukuunnannguaq sapaatip akunnera angummassinnaanera isummanni. Taava oqarpunga ajunngilaq, unikkallaannarsinnaallunga. Ilinniarnertuunngorniarfimmi 2013-imi 14-imilu aallartittut 31,5 procentii ilinniarnertik taamaatiinnarpaat. Tamannalu maanna 2.g-mi ilinniartup nammineq ilisarilluarsinnaavaa. Vi var 27 til at starte med, og nu er vi kun Aallarteqqaaratta 27-uvugut, maannakkullu 19-20-t missaanniippugut. Taamaatiinnartartut amerlaqaat. Sara Josefsenip nammineq aamma ilinniarnermini malinnaaniapiluulersimagaluarpoq. Jeg havde manglende afleveringer, og jeg kunne ikke rigtig følge med i timen, og så var der sådan nogle Suliakkiissutigineqartut ilai taamani tunniutinngitsoortarpakka. Atuartitsinermilu malinnaarpiarsinnaasimananga. Kiisalu inuttut ajornartorsiuteqaleraluarsimallunga. Aja Sanimuinnaq ilinniarnini ingerlatiinnarsimasuuguniuk aasaru ilinniarnertuunngorsimassagaluarpoq. Danskisut oqaatsit meeqqat atuarfianni tunngaviusumik ilikkarsimannginneri uggoraa. Taava oqaaseqatigiiliorsinnaanermi meeraallunga taakku sammilerparput. Paasisinnaagakku soqutiginikuuakka. Taava imaattarpunga aamma qallunaatut taamatut paasisinnaasimasuugukku immaqa aamma aallussagaluarpara taamatut ingerlallunga. Sara Josefsenip ilinniakkani unitsiinnarusunngeqaa naatsorsuutigaalu aappaagu ilinniarnertuunngussalluni. Namminerlu misilittakkani aallaavigalugit ilinniakkamik taamaatitsiinnarneq pinngitsoorneqarsinnaasoraa. Man skal nok snakke med nogen, snakke med studievejleder, snakke med sin Oqaloqateqassaatit familie, studievejlederi oqaluullugu. Ilaquttatit, ikinngutitit, qanigisat ilinniartitsisulluunniit oqaluutissavat. Hvad? Ja, det er Vietnam. Spaniami illoqarfimmi Barcelonami innuttaasut akerliussutsimik arfininngormat takutitsipput. Piumasaraat sorsuffissuarnit qimaasut soorlu Syriameersut amerlanerusut Spaniami qimaasutut akuerineqarnissaat. Isumaqarpunga una ajornartorsiutaasoq pingaaruteqartorujussuaq isumaqatigiittoqanngilarlu. Akerliussutsimik takutitsinngikkutta susoqarnavianngilaq, politikerit iliuuseqarnavianngillat. Spaniap naalakkersuisuisa septembarimi 2015-imi neriorsuutigisimagaluarpaat ukiut marluk ingerlanerini qimaasut 17.337 nunasinissaat akuerineqassasut. Massakkumulli naalagaaffimmiit 1100-unnaat akuerineqarsimapput. Rio de Janeiromi karnevalertussat inuit tuusintillit Ipanemap sissaata aqquserngini arfininngormat katerisimaarput. It's fantastic. Love it. It's amazing. Bom energia. Assut tupinnarpoq alutornarlunilu nukissaninnarpoq nipilersuutillu nuannivipput. Kulturia kusageqaara tamattalu nuannareqaarput. Carnival, it's like the place for it. Rio Carnival 2017 tallimanngorpat pisortatigoortumik aallartissaaq. Ullunilu arfinilinni atisalersorluni qittattoqassaaq. Qittassimassapput. Massakkullu nunani allaniit nunatsinni uteqqissaagut. Una sianeq aatsaannguaq tusaasarput politikerit misilittagartuut ataatsimiikkaangata atorneqartarpoq. Ullunili makkunani inuusuttut 24 immaqa siunissami takusaligassatta ataatsimiinneranni atorneqartassaaq. Tassami inuusuttut Inatsisartui ullumi aallartipput. Uku inuusuttut nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsuneersut 18-it 24-llu akornanni ukioqarput. Inuusuttut Inatsisartui 2003-mili ukioq allortarlugu ataatsimiisinneqartarput. Naapinnermilu tamat oqartussaaqataanerat ilinniartarpaat oqartussaaqataanermillu ingerlaatsimik misiliisarlutik. Inuusuttut Inatsisartui tallimanngorpat ilanngullugu ataatsimiissapput. Ukioq mannalu qulequtarissavaat kalaallit tunngaviusumik inatsisaat nammineq tunngaviusumik inatsiseqalernissatsinnut piffissanngorpa. Qulequtarineqartullu eqqartorneqarnissaa peqataasussat ilaanniit pissangatigineqarpoq. Tassa takorloorsinnaanngikkallarpara kisianni eqqartornissaanut ilagullu oqaasissaanut taanna pissanganartorujussuuvoq. Taava isummernissat tassami, ila isummernissamut aamma taanna tassa pissanganartoq ilagivaat. Politikkimiit silassamut. Salalluni oqorsarluniluunniit sila aneerfissaqqinnersoq. Silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnissiorluarisi.